Titus chapter 3, verse 3 ko enablong 7. Nihishika. Mas sungkwabu ninin tanpa number nirengka ferfar ni nantarinir. Masin plat nantari mak ni nantarinir. Nombo kaba nindi antarinir. Wap kaba nihinka pelembele wabu nihik si rasantarinka si hasa-hasari hom ni undarinir. Pelembele mahi ni antlaha osnumu wap kaba hisintarinir. Ma os nirin li wablele nari wolo nirinka os nimu lirin wablele nantara. Erem ni nantarin mak ni nantarinira. Hako abui wasilaka wabrupsi orhinka ma or rupsintari orhinka korbak si tala kurik nirin ormu cibik nara. Perem ni nantari mendancik nirin or cibik nar. Ma cibik ni nantari osik ormu nirin cibik narmu. Wahaute. Nir makabak ni nantarinir. Hako nirjik or holho or munirin cibik nara. Kaba nin or yoko erbesihi masikome orin or halashirik nirin or urik ma akri mendek ni munara. Jesus Christ nirin cibinari Maria. Lerawu os or larinjik. Abui wasilaka masikome orin or halashirik nirik or rakara. Jesus ushintak abui wasilaka misokomek macibik ni naha orin krahak ni munara. Erbak linda oso ni lakwak ni muhisindua.